Ibu Sustriana. Ibu Sustriana. Sustriana. Ibu Sustriana. Berapa anaknya, Bu? Empat. Empat ya? Yo. Yang pertama umur? Yang pertama ini nah. Oh, yang pertama masih ini. Yo, itu yang suka kenal dengan itu sek, dak katek di rumah. Itu yang ini suka di Pagar Alam. Yang bungsu di Pagar Alam. Yo, yang suka di Pagar Alam. Yo. Di sini berapa lama tinggal sini? Lah lamo aku di sini, kalau nak berapa bulan, nak lebih 10 bulan. Di sini nak lebih 10 tahun kami di sini. 10 tahun. Iya, lebih kami 10 tahun kami di sini. Suami Ibu? Suami itu sudah meninggal. Berapa tahunnya? Masih dengan 40. Bulan 12 meninggal, tanggal 10 bulan 12 waktu meninggal ini.